en octubre 1939, uta festo, la festo por pazzo, kutima evento en la malnova tempo de Japanio, interrompita mil jaroin, estis reviviginta lau la tradizia rito fare de maestro de Uchionisabro, cum fondinto de Omoto, en Kameoka, Abdu Castera Urbo en Regiono Tamba, Gubernio Kyoto, Japanio. La centro de Utafesto estas Yakumo Shinka, la sancta poemo au utao, al kiu mal suprenvenas mastra dio. Citiu estas lau tradicie utao versita unuafoe en Japanio, registrita ankaŭ en Kojiki, la plej malnova klasikaĵo en Japanio. Citiun utaon oni kantas lau la ritmo de arco tamburo, la plei malnova percutu instrumento. Deguchi Onisaburo clarigas que en la utao trovillas llena de ziro. Che tiu ain lando amasillas murtai obstacroi materiai kai molarai kai shvevas nigrai nuboi ni forprenu la baliroin inter lando kai lando inter homo kai homo kai construu la pazan mondon en kiu dio kai homoi vivos joe kai harmonie. En la mezo de la scenejo estas construitaj la baliroj el diverskoloraj skizoj per kiuj oni oferas diversajn utaojn. Sur la plej supra ŝtupo en la mezo troviĝas Yakumo Shinka. Ĉi tiun sanktan utaon ĉirkaŭas de ĉiu flanko multaj utaoj. Dezirantaj la pacon, senditaj el ĉiu regiono de la lando. Post kiam dancistinoj plenumis pligadon, gechantistoj ĉantas serene la ofelitain utaoin, kiwi formas la baliroin, laula acompano de la arco tamburo kai Yakumo Kotowo. Tia utafesto kun utaai baliroi meze de sceneio estis practicata vaste en ciu villaggio. De la japana epoko nara gis Heian, de la oka jarcento gis la dekdua jarcento, laŭdire.